Tulio kan ram khua caan a bikin mino hna caah thin nuam lo ngai in mitkuh thaw loin kan um lio caan ah kan fale mino hi zatzat Pathian thangṭhat hlaremh sa kho in kan hmuh khawhmi hna hi Pathian dawtnak a si. Kan fale Pathian nih in hmang chin hna seh kan i lawm tuk ti kha lawmhnak van chim hmasa ka van duh. Hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian a min ka thangṭhat. Tuzing caan ah Pathian biak awkah a rak chuak khomi zumtu nulepa hawi dawt nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Bawi Khrih in nan kut kan tlaih hna. A sunglawi tukmi Zion Tipil Khrihfabu nih kum khat ah voikhat te nan neihmi upat peknak zarh sunglawi ah ruah lo piin caan sunglawi ka hmuh khawh caah hin caan a ka petu, caan a ka hoihtu Khrihfabu le rianṭuantu hna nan dihlak cungah hin lunglawmhnak nganpi ka nei ti hi van langhter hmasa ka duh. CACC ka ṭuan lio ah Zion Tipil Khrihfabu cu a ka dirkamhtu nan si. Nan dawtnak hi zeitik hmanh ah keimah le ka chungkhar nih kan philh lo. Nan, ca, nan cungah hin kan a lawm zungzal ti hi van langhter ka duh fawn. CACC kan ṭuan lio hna ahcun kanmah a minung ah si loin CACC nan dawtnak, nan dirkamhnak le Pathian nan dawtnak ruangah caan sunglawi tete nan kan pek cu nan kan pek awk deuh khi a si nain atu lio zeihmanh sinak a nei lomi dirhmun ah ka um lio. Atu lio caan cu ralzaam pastor ka sinak dah ti lo he sinak zeihmanh ka nei lo e. Cu lio caan i hi bantuk i a sunglawi mi caan hna nan ka pek hi nan ka dawtnak taktak a sunglawi khunmi dawtnak a si ti hi ka thinlung ah thukpi in ka tem caah hin nan cungah hin kai lawm hringhran ti kha ka lunglawmhnak van langhter ka van duh ṭhan rih. Cu lawng a si lo, nan biakinn sakmi khua maw caan ah ka rak zoh pah lengmang. Tu tiang nan kalmi cungah Pathian nih lam an hruai hna i hi tluk in kan ram a harmi khua caan ah hi tluk biakinn ṭha, hi tluk biakinn lian hna nan kan sak piak khawhmi hi pakhatnak Pathian a si, Bawipa i lawm u si law. Pahnihnak ah cun a satu, a riantu Khrihfabu nan cungah hin kan i lawm tuk, kan umnak hmun in thla kan in campiak ve hna, kan in campi ve hna ti hi van langhter ka van duh. Zion Tipil Khrihfabu cu vawleicung Laimi Khrihfabu ah a lian bik pakhat a si. Cucaah cun hika Khrihfabu i caan kan hman tik le thawngṭha kan chim tikah hin vawleicung Laimi Khrihfabu i a ngan cemmi, a lian cemmi Khrihfabu ah thawngṭha kan chim, caan kan hmang tiin kan ruah i Pathian min in maw vawlei sinak, minung sinak si loin Pathian min in kan i porhlaw, kan i uang, kan i lawm tuk ti zong kha van langhter ka van duh. Cu vial cu lunglawmhnak siseh law, nai hrawng hi ka khuh pah i ka khuh hna ka khuh pah te lai, ti hna ka ding pah te lai i phundang ah ruat loin ka kha se rak ka theithiam te u tiah hi ngaihthiam kan hal hmasa hna. Thawngṭha bia chungah kan lut colh ko hna lai. Israel miphun cu Pathian nih Egypt ram ah kum zali le kum 30 sal an tannak in Moses le Aaron hruainak in a chuahpi hna i kamhmi ram Kanaan ram ah Pathian nih a hruai hna. Sinai tlang an va phak tikah Pathian nih Moses sinin nawlbia pahra a pek hna. Cu nawlbia pahra cu zei ruangah dah a pek hna ti ahcun Israel miphun tunmer ṭhannak ding caah, Israel miphun sersiam ṭhannak ding caah a pekmi hna a si. Kanaan ram an va um tikah Izipt ram i sal i an tan lio i sal lungput, sal nunzia an ngeihmi dirhmun in miphunpi lungput, miphunpi nunzia an neih khawh nakhnga ding caah nawlbia pahra kha Pathian nih a pekmi hna a si. Phundang in chim ahcun Pathian kamhmi ram, Pathian nih a hruainak hna Kanaan ram chung i an va um tikah Pathian ṭihzah, upat, dawt zia an thiam khawh nakhnga caah le minung hawi cungah upatnak, dawtnak an ngeih khawh nakhnga ding caah hi nawlbia pahra he Pathian nih Israel mi a rak pekmi hna a si. Cu nawlbia pahra cu a tlangpi in ṭhen hnih ah ṭhen khawh a si i pakhatnak in palinak tiang hi Pathian le minung i pehtlaihnak phundang in chim ahcun minung nih Pathian cung i kan tuah dingmi asiloah phundang in chim ahcun Pathian ṭihzah upatnak nawlbia an si. A panganak in pahranak tiang hi minung le minung i pehtlaihnak, minung hawi cung i kan tuah dingmi le kan hrial dingmi. Phundang in chim ahcun minung le minung i upatnak nawlbia an si. Biakam Thar chan kan Bawipa Jesuh Khrih chan a hun phanh tikah Marka dal 12 caang 20 le caang 8 30 le caang 4 chungah kan rel cang bantuk khan phungbia cawnpiaktu pakhat cu Jesuh sinah a ra i nawlbia lakah hin zei bantuk nawlbia hi dah a biapi bik a si tiah phungbia cawnpiaktu sayapa nih Jesuh kha a rak hal. Jesuh nih a lehmi cu Israel mi hna ngai tuah u, Bawipa kan Pathian lawnglawng hi Bawipa cu a si. Bawipa na Pathian cu nan lungthin dihlak, nan nunnak dihlak, nan ruahnak dihlak le nan thazaang dihlak in nan dawt lai ti hi a biapi bik a si. Cun a pahnihnak ah na innpa kha nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Hi hna pahnih pinah hin a ngan deuhmi nawlbia dang zeihmanh a um ti lo tiah Bawi Jesuh nih a leh. Phungbia cawnpiaktu sayapa nih cun Jesuh cu a leh ve ṭhan i a ṭha ngaingai saya na chimmi cu a hmaan. Bawipa lawnglawng hi Pathian cu a si taktak. Cucaah mi nih Pathian cu kan lungthin dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak in kan dawt awk a si i kan innpa cu kanmah kan i dawt bantuk hin kan dawt hna awk a si. Hi nawlbia pahnih zulh hi Pathian sin i khanghthawinak le raithawinak dangdang zong pekchanhnak nakin a ṭha deuh tiah phungbia cawnpiaktu sayapa nih cun Jesuh bia ngaih riangmang in cuticun Jesuh sinah cun a leh ve ṭhan. Bawi Jesuh nih cu pa bialehnak cu a ngaih ve i na bialehnak cu a ṭha ngaingai, Pathian pennak in naa hlat lo tiah Bawi Jesuh nih a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, hi zawn ah hin kan hmuh khawhmi cu Jesuh nih nawlbia pahra kha pahnih ah a funtom i Pathian kha daw, Pathian kha upat law, minung hawi kha daw, na innpa kha daw, upat tiah cu nawlbia pahnih ahcun Jesuh nih nawlbia pahra kha nawlbia pahnih ah a fun. Bible sianginn kaimi hna nih hihi cawnnak ah kan uar ngai tawnmi pakhat cu cucu zeidah a si ti ahcun vailamtah a tung le a phei. Vailamtah a tung cu Pathian le minung i pehtlaihnak vertical a si. Cucun vailamtah a phei cu minung le minung i pehtlaihnak, innpa dawtnak. Laiholh in na innpa kha nangmah dawt naa dawt bantukin va daw tiah kan ti i innpa kan ti tikah innchak innthlang lawng khi kan mitthlam ah a cuang deuh tawn i hi zawn ah hin cun Kawl Bible ka duh ngai. Ku nih sasaing to tu ku ku nih a hmiah chiat lo. Le cucu vertical le horizontal vailamtah a tung le a phei khakha Bawi Jesuh bialehnak kaa hnih nawlbia pahra kha Bawi Jesuh nih kaa hnih in a funtom e. Phundang in chim ahcun vailamtah tung te khin Jesuh nih a funtom i a fianter ti khawh a si. Cu nawlbia pahnih zulh cu khangh thawinak le raithawinak nakin a ṭha deuh tiah phungdi bia cawnpiaktu sayapa nih a ti i Jesuh nih a bialehnak kha a ngaih ve tikah Pathian pennak in nai hlat lo tiah a ti phah venak kha a si. Peter cakuat pakhat dal khat caang 17 ah kan hmuhmi cu Pathian cu a sin i thla nan cam tikah kan Pa tiin nan kawh ṭung ahcun hi vawlei cung nan nun lio ah hin amah upat bu tein nan um awk a si. Pathian cu a sin i thla nan cam tikah kan Pa, kan Pa tiah nan kawh ṭung ahcun hi vawlei cung i nan nun lio ah hin amah upat bu tein nan um awk a si tiah Peter cakuat nih a kan chimh. Dawtmi nu le pa u le nau hna, cucaah kan Pathian hi upat a duhmi Pathian a si i nihin ah Zion Tipil Khrihfabu nih upatnak zarh in Khrihfabu ah rianṭuantu hna, Khrihfabu chungah kan Hakha khua chungah Pathian nih pahrang a pekmi hna fimnak thiamnak upat awk tlak a simi hna tiang in upatnak zarh sunglawi nan hmanmi hi Bawipa ai lawm hrimhrim lai tiah ka zumh. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u a timi kha Zion Tipil Khrihfabu nih Bawipa a lawmhtertu thil tampi lakah thil pakhat nan tuah i Bawipa ai lawm hrimhrim lai ti ka zumh i hihi Khrihfabu dang tampi zong nih kan i cawn ve dingmi kan ngeih ve awk thil a si ti zong hi tuzing ah van langhter ka van duh. Laimi hi kan pupa chan Khrihfa kan si hlan in pakhat le pakhat ai upatmi upatnak nunphung dawh nunphung ṭha a neimi kan si. Tahchunhnak ah chungkhat cingla rualchan u le nau ti bantuk i kawh i auhnak kan nei. Ka nu ka pa, ka pi ka pu, ka ni ka ṭang, kan i kawh auhnak te kha kan pu kan pa inn thlum al tein kan rak ngeih i kan rak hman tawnmi a si. Kan ngakchiat lio ah kan chungkhat inn ah nu le pa nih rian an kan fial. Ka ni ti dingmi kha ka pi ti hna kan va ti ahcun na pi maw ka si? Ṭha tein i ruat. Asilo ahcun na nu na pa va hal ṭhan hna. An kan ti le an kan thah deh. Cuticun kan kir ṭhan i nu le pa hna kan va hal ṭhan hna i ka pi ka, ka ni ti awk kha ka ni kan ti hna i ka ṭang ti awk kha ka ṭang kan ti hna i cuticun a thlum al tukmi i kawh i auhnak nunphung bia le holh hna a rak hmangmi kan si, a neimi kan si. Cu bantuk kan nunphung ai dawh tukmi pakhat le pakhat kan i upatnak kan i sunhlawihnak bia le te hna hi nihin ah cun an tlau thluahmah, a zor thluahmah. Ning le cang tein i kawh i auh hna hi a um ti lo. Innchungkhar cio ah kan fale cio, mi fale cio, ruat hmanh u nu le pa u le nau hna. Cucu ai dawh tukmi i upatnak, i kawh auhnak hna an si dawkaw. Ramdang kalchan, ramdang phanhchan, Pathian nih vawlei ram kip ah Laimi a kan phanhpi i Pathian thluachuah kan ti kan a lawm tuk, a ṭha tuk. Cu ve lio ah cun ramdang fanau hna sinah a tlau chinchin. Falam lei kan hawile nih an kan chimh bal. Cucu Lumbang khuami cu Laimi ah mifim cathiam hmasa an si i American zongah a kal a phan hmasa a um hmasa an si. Reverend Dr. Aung Mang amah cu a kan thihtak cang kha Rengkun ah Max sianginn ah khin president a rak ṭuan. Miza ngaingai, mithiam ngaingai a si. American ah amah zong cu lumbang leimi zangiat leimi a si i American i a um hmasami American ram ah kal hmasa cu a rak si ve tikah a rak kal a rak tlawng hna i an cuka i a rak ummi a chungkhat tu le fale pawl nih ahodah na si, na min aho an ti. Cu tikah cun ngakchia tete zong nih cun ka pi ka pu ka pa ti na pakhat hmanh um ti lo, ong mang ong mang an ti lo. Cucu a celh in ka celh lo te. Keimah zong ka si pah ve ko. Le langhter ka hei duhmi cu cu bantukin Laimi kan pupa Khrihfa kan si hlan hmanh in ai upatmi miphun kan si ti hi langhter ka duh. 2010 in 2020 kum 10 chung Laimi kan nuncan khuasak cu ramdang fanau hna tampi thawngin a van ṭha deuh, a van nuam deuh, lunglawmh awk ngai a si. Nain minung hawi i upatnak a zor deuhdeuh ve. Minung hawi zei i rel lonak, aw keimah tein ka si ve, phaisa ka nei ve, inn ṭha lo ṭha ka um ve timi khattelei ah ṭhanchonak, thluachuahnak Pathian nih a kan pek kan ti cuahmah ve lio ah khattelei ah hin kan rak zornak maw kan rak derthawmnak lam a rak si ve ti zong hi cucu langhter ka van duh ṭhiamṭhiam mi a si. Efesa dal 5 caang 21 ahcun Khrih kha nan upat ruangah pakhat le pakhat i nawl thiam u a ti. Pathian Bawipa Jesuh Khrih kha a zumtu hna nih cun amah kha kan upat bantukin pakhat le pakhat ai nawl thiam ding kan si. Nu le va innchungkhar karlak ah siseh, rianṭuan hawi, Khrihfabu rianṭuannak ah siseh, khualram miphun ca i rian kan ṭuannak ah siseh, Khrih kha nan upat bantukin nan upat ruangah pakhat le pakhat kha i nawl thiam u tiah a kan ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna. Cucaah cun cu Pathian upatnak, Pathian ṭihnak, minung upatnak, innpa dawtnak, minung hawi dawtnak kan timi nawlbia pahnih, nawlbia pahra kha Bawi Jesuh nih nawlbia pahnih ah a funtommi nunnak, nunning, sining kha nihin ah pumpak kan nun ah a um a biapi tuk. Chungkhar nun ah a biapi tuk. Khrihfabu nun ah a biapi tuk. Ram le miphun rianṭuannak ah cucu a biapi tukmi an si. US kan tlawn lio ah a min cu chim a ṭha lo. Pastor kan nau deuh pakhat nih hin a ka chimhmi cu ka u Mercy pa US ahcun aw Khrihfabu nih member hna nih hin pastor te hna zei an hei kan rel lo ning hi ah saya kha thaizing ah appointment kan kal ding ka si le na ka zulh a hau lai. Na rat tikah annih dawr ah kan khaini dur khat in van ka cawk piak pah law cuticun suimilam 11 ah kan inn ah rak phan te an ka ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, cucaah cun nihin kan Laimi nun Khrihfabu i kan i pehtlaihnak, minung le minung kan i pehtlaihnak, kan Pathian upat kan peknak le Pathian kan biaknak thinlung put hna hi nihin ni Zion Tipil Khrihfabu nih upatnak peknak in caan kan hman lio caan ah hin thukpi in kan ruah ding hi a biapi tuk. Cucaah cun upat pek kan timi hi hmur le ka lawng a si lo. Tuahsernak nunnak ah a lang dingmi a si ti zong hi van langhter ka duh. Johan cakuat pakhatnak dal thum caang 18 ah kan chim lengmang tawnmi ka fale hna, kan i dawtnak hi hmur le ka lawng na si awk si lo. Dawtnak taktak thil tinak ah a langmi dawtnak a si awk a si a ti. Upatnak kan timi hi, upat peknak kan timi hi dawtnak he ai ṭhen kho lo. Dawtnak cungah hram a bunhmi a si caah cucu ni ah upatnak pakhat le pakhat minung hawi cungah Pathian cungah upatnak kan ngeihmi kan tuahmi hi hmurka lawngin si loin nunnak le thil tinak ah a langmi tuahsernak upat peknak a si awk a si i Matthai thawngṭha dal 15 caang 4 ah Bawi Jesuh nih na nu le na pa kha va upat hna tiah a timi khi a Hebrew le a Greek a Bible a muru coih ahcun financial support, nu le pa kha tuahsernak in phaisa in chawva in tirawl i cawmken upat kha cucu honor a timi cu, honor upat a timi cu cucu a si e ti kha Bible ah kan hmuhmi a si. Dawtmi nu le pa u le nau hna, cucaah cun tuchun ah kan tuahmi upat, Bible nih Rom cakuat chungah upat awk tlakmi cu upatnak pe ko hna u tiah a ti bantukin Khrihfabu nih kan tuahmi upatnak kan pekmi te hi Bawipa zong ai lawmhmi, Bawipa a lawmhtertu thil a si hrimhrim ko lai i hmailei ah hi upatnak hi kannih zong nih thinlung hmur le ka lawng si loin nunnak taktak thil tinak ah a langmi upatnak he nunpi in kalpi hna usih ti hi a dot khatnak ah chim ka duh. A dot hnihnak ah chim ka duhmi cu Rom dal 12 caang khat he aa pehtlaimi a si. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si, tiah mithiang Paul nih Rom mi hna sinah ca a kuatmi a si. Cucaah tiin bia a thok. Rom dal 12 caang khatnak. Cucaah ti cu biahram domhnak ah hmanmi bia a si bal lo. Biapeh i hmanmi a si tawn. Cucaah hi Rom dal 12 i a hnulei a hlan ah hin thil um dawh a si ti cu cu nih cun a langhter. Cucaah cun Rom dal 11 kan van zoh ahcun zeidah kan hmuh ti ahcun Pathian nih Israel mi hna a zaangfah hna nak, Pathian nih Jentail mi hna a kan khamhnak, Pathian nih mi vialte cungah zaangfah a ngeihnak vialte kha dal 11 ah tlamtling khitkhet tein Paul nih a langhter i a ṭial i cucaah cun dal 12 caang 11 a van thok tikah cucaah a timi kha si. Zei ruangah cucaah a ti? Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si, tiah Paul nih a langhtermi hi a si. Pathian zaangfahnak a nganmi ruangah a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak hi thil hmete a si lo. Cu ruangah cun Pathian zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u tiah Paul nih hin a timi a si. Cu nan i pumpeknak ahcun a rian ah ai pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, Judah mi hna raithawinak le kan pupa hna raithawinak hi a muisam a pungsan ai lo ngai. Judah mi hna nih tu maw maheh maw laileng maw ṭhuro maw an thah i raithawinak biakṭheng cungah an chiah i cuticun rai an thawi. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun vawlei mi vialte nangmah le keimah kan caah vailam cung thihnak in kan caah zungzal ca in a nunnak kha pek in rai a kan thawipiak i cucaah cu a dawtnak a vel a lianngan tukmi a ngan tukmi a zaangfahnak ruangah cun Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, tuchun ah upat pekmi rianṭuantu upa vialte hna kan si zongah Khrihfabu member vialte kan si zongah tuzing ah ai pummi vialte kan si zongah Pathian he ai pehtlaimi Pathian kha upatnak a pemi a petu kan si hna caah cu Pathian upatnak kan pek i a rian kan ṭuannak ahcun Bawi Jesuh nih zeitindah a ti? Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak, na thazaang dihlak, dihlak, dihlak a ti. David siangpahrang pa nih za Salm number 103 caang khatnak ah maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Dihlak, dihlak kha si. Pathian kan biaknak ah hin, Pathian upat kan peknak ah hin cheu chum in a ngah lo. A dihlak in kan pek awk a si ti kha hi ka hin van langhter ka van duh i Peter cakuat pakhatnak dal nga caang hra in caang hlei khat ah Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio u a ti. Dawtmi nu le pa u le nau hna, tuzing caan hin kei cu Pathian laksawng, Pathian nih thluachuah pekmi laksawng ka nei lo, ka hmu lo a timi nan um hnga maw? Kan um hnga maw? Nan kut thlir u in ti hna ning law Pathian laksawng, Pathian thluachuah rel awk ka nei lo, ka hmu lo a timi kan um hnga maw? Kan um lai ka zum lo. Efesa dal li caang khat in caang 12 ahcun mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si i a ti. A cheu cu phungchim thiamnak a pek hna, a cheu cu thawngṭha zei rianṭuan khawhnak a pek hna, a cheu cu evangelist le cawnpiaktu le a phunphun rian kha mah le anmah le an sining cio in Pathian nih laksawng a pek hna ee. Tuzing caan ah nangmah le keimah zong kanmah le kan zawn cio in Bawipa nih laksawng pekmi kan si. Cu laksawng, Pathian pekmi laksawng cu amah Pathian sunparnak caah, a Khrihfabu caah kanmah le kan zawn cio in midang ca ṭhatnak ah hman ding kha Bawipa nih a kan duh. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rian ṭuan awkah a timh hna ee tiah mithiang Paul nih a kan chimh. Dawtmi nu le pa le nau hna, cucaah cun nihin Zion Tipil Khrihfabu nih midang nih mi tampi nih an tuah lomi, an ngeih lomi, an hman lomi thil sunglawi, Bawipa a lawmhtertu thil, upat peknak zarh sunglawi nan hmanmi caan ah hin Bawipa cu nunnak sining dihlak in Bawipa a upat i minung hawi cungah innpa cungah upatnak thinlung a nei i Bawipa nih a kan pekmi Kanmah le kan pahrang, kanmah le kan laksawng cio kha Khrihfabu caah, midang caah, mi tampi caah, Khrihfabu le miphun le ram caah santlai ṭhahnem in a hmangmi kan si khawh cio nakhnga Bawipa nih kan nunnak hi pakhat cio in thluachuah kan pekpiak ko seh ti kha tuzing caan ah chim buin ka bia ka donghter. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.